Musica E' buon appetito per me e benvenuti in questo nuovissimo video come sempre su Tecnoid E siamo ritornati ragazzi in un nuovissimo video in un nuovo troll su Amigol Perciò solamente per questa cosa ragazzi 5000 like perché oggi quello che andremo a fare Ah mi raccomando 5000 like entro 24 ore se volete altri video troll su Amigol Perché oggi ragazzi il troll su Amigol sarà devastante Avete presente quella brutta sensazione che si prova ogni volta che sei su Amigol E le persone dall'altra parte ti schippano per ragioni insignificanti Magari tu hai appena trovato una bella ragazza con cui vuoi parlare e niente lei vi schippa Ebbene oggi ragazzi quello che farò è andare a trollare direttamente voi che siete iscritti al mio canale Perché come avete visto ho fatto la storia su Instagram dove vi ho chiesto appunto di entrare su Amigol Mettendo direttamente anche il tag mio ovvero scrivendo nei tag anche Tecnoid per incontrarmi Però quello che vi ho fatto ragazzi è un troll bruttissimo Ovvero ho fatto finta di schipparvi ogni volta che mi incontravate Detto ciò mi raccomando ragazzi scrivetemi qui sotto nei commenti come avreste reagito voi Se aveste subito appunto il troll al posto di questi ragazzi che andrete a vedere E soprattutto come vi ho detto prima 5000 like nuovo troll su Amigol Detto ciò diamo inizio Ciao Wey Ti conosco so ho visto Grazie grazie Ma ha mandato un vaffanculo diretto Posso fare una foto? Certo Grazie ma ha mandato proprio un vaffanculo onesto Vaffanculo sta stronza che mi ha schippato Bella bro un saluto ciao ciao No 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 E invece Lo sapevo Ci stava rimanendo malissimo Era rimasto così Appena ho visto cose su questo sì Ho visto cose che Che nemmeno voi umani potete immaginare Posso scrinnare Certo certo vai vai Ma quella è una c***a No è una cacca Ma che c***a Ma tu sei già andata proprio Oh ti devo chiedere una cosa Dimmi Lo sai che cos'è? Vaffanculo Grazie Ma caccia Vaffanculo quello ci sta sempre capisci Grazie per l'insulto È ancora confusa Secondo me lei non sa se O è la c***a che si è fatta Oppure è realmente successo Dimmi tutto dimmi tutto Ma come hai fatto? Beh è che io vado avanti indietro nel futuro e nel passato Non fare domande di cui non vuoi le risposte Ma tu lo sai che cos'è la gentrificazione? La? Gentrificazione No Ritireti Torna a casa figlio mio Ma voi sei scoppiato nel cervello raga Vai io mi dissocio Uè ciao Ma fra Ma fra ma sei spuntato tipo un diglet da lì Sì fra Oh fatti vedere bene Che non ti riesco a vedere lì così In dieci minuti Tu sarai il mio diglet Un bacione bro Alla prossima Ciao ciao Tec Oi tec Oh fra Oi tec Oh Ma come stai? Bene bene tu No c'è rimasto Giuro c'è rimasto malissimo E' francato di brutto eh Sì sì Ed ho mezz'ora che ti cercavo tec Che duro Hai detto Non trovateli Fammi schippato Ci sei rimasto che m***a Esatto Vuoi salutare qualcuno Amici parenti Un nemico B Un altro No tec No lo sai che questo è finito Lo sai Guarda guarda Ti di tecnoidi Che duro Ma che cosa sia Che duro Sei tu No sei tu Sei tu Ma fra Ma te sei su Mingo Mentre stai cagando Sì fra Sai Ma Mamma mia Mamma mia Puoi alzare E far vedere Il c***o dietro Dove appunto Si tira lo sciacquone No vabbè Che è un duro Sei un grande Fra Bratello Sei un grande Giala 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 Grande bro Ma come stai A posto Bene bene Grazie Tu Bene bene Ma cosa fate Non t'azzardai a schippare Non è vero Fake o no Fake fake Non è vero Non è vero Non ci credo Non è vero Non è vero Non è vero Non ci posso Credere Non è vero Non ci credo Non ci credo No No Ce n'è rimasto male Ce n'è rimasto male Ha schippato Ti sono cagato addosso Ma potrevi fare altre cose Che stai con su Mingo A cercare a te Che schippa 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 Giuseppe Giuseppe sei finito Direttamente in questo video Bella raga Bella Giuseppe Ciao a tutti Ciao bro Yo Bro l'ho trovato A chi? Technoid Che du Psych Let's go per Giovanni Ragazzi Che è stato qua A cercarci su Mingo Let's go Let's go Per Giovanni Grazie Giovanni Ciao bro Ma tu Ma quello 12 seconds later Bella zio No Compa lo sapevo Let's go Gang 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 Bella bro Delfino curioso Bello tecchio Oh fra Grande Ma come stai? Bene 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 Ma cosa stai facendo di bella No Ci è rimasto malissimo Ma come sti pare Ci è rimasto malissimo No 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 Ciao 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 tecchio Uè Grazie RGP Tutte robe Che spa E niente E invece Sono ancora qui Intanto si vede qua Eh perché qua sopra vedo eh Quando si Quando qualcuno schippa no Quindi Ah tu leggi proprio le scritte tu Eh sì perché c'ho Il doppio schermo E avanti Quindi Facci il tour del setup Il tour del setup Vai Tour del setup Vai Aspetta Costruito Tre giorni fa Vai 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 Tutto a 200 euro questo 200 euro tutto quello Sì per fare tutto questo 200 euro Mi raccomando divertiti Gioca Grazie E noi ci becchiamo Il live sul video Bella bro Sì va bene Ciao ciao Oh Oh Oddio Io fra Bella La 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 Mamma mia Grande Oh Hai pensato sto infame se n'è andato Vero Eh un pochetto Un pochetto sì Un pochetto Questo è un infame Non lo becco mai L'unica volta che lo becco schippa Cerco tecnoid Attenzione Oh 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 Calmo Calmo No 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 Ok fatti vedere per bene Cuffie Ci sei tutto qua Ma come Ma for No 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 Ci dissociamo Cosa ho appena sentito Alza le mani Mi dispiace Eh Non me l'aspettavo Oh Willy Oh Willy Ho due anni Ci ho messo per trovarti Oh Sento un duro duro Fatti vedere duro Fatti vedere Bene Bene Bella lui Sì che le schiere della game Non schippare Il mio digle Il mio digle Eccolo qua il duro Bella tecno No Non schippare Non schippare Bastardo No Ci sei rimasto male Quando hai visto il coso che hai schippato La prima cosa che Bastardo Onesto Grazie tecno Bella Alex Grazie mille Bello mio Allora io ti conosco Quando avevi i capelli Blu Sì Quando Suo amico Facevi col filtro da bambino Sì Bimbo Bimbo Sì Ti voglio chiedere un favore Devi farmi la voce da bambino Bimbo Yeah fratello Sono Tita Come c***o Stai pronto Tutto a posto Che duro che sei Grande Non è vero Un'altra volta Mamma mia Devo fare la mossa del Diglett Diglett Fai gang Gang Ok No non ci credo No Sì No Aspetta Non scrivo Aspetta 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 Lo sai chi sono? Lo sai chi sono? No Dogo Quello che porta la sfiga su FIFA Porco duro Dogo Mamma mia nel pro club Mamma mia che rompi palle Sei tu Sì sì Finalmente vedo il volto della sfiga fatta a persona Sì però i miei amici non ci credo Aspetta Un secondo che Vai Facciamo la stessa posa Così E che ci credono per forza Vai Aspetta Parco duro Ce la faccio Mi viene ritirato Lo sai cosa voglio? Mi devi spedire il borsello Quello della Marvel Ma compratelo che te lo devo spedire io Ma vada a compratelo No no Spedisci Spedisci Ciao Tec Oh Fra Ma come stai? Tutto bene Oh ma cosa fai di bello? Ci c'è Non ci credo Ma skipato No E niente Oddio No mi sono preso Incredibile No di giù mi batte il cuore Bello bro Possiamo farci la foto Certo certo Vai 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 E ci sono venuti i cramini Proprio lui È lui È lui o non è lui? Finalmente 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 Porca Aspetta Fra mi è trullato Sei lo str***o Oggi mi sono preso Del bast***o Te lo str***o Tutti io Mi riprendo Di insulti Grazie per le live Che fai la sera Figurati Figurati Se vi divertite Io non sono altro che contento Come sempre Ramadà O baracca Grazie mille bro Un bacione Grazie mille fratello GG Ciao bro Ti voglio bene Grazie mille anch'io Ciao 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 Non è vero Ma scusa ma mi stai parlando Da un buco Della serratura Della porta Tiglet ragazzi È troppo duro Ragazzi Che duro duro Mi senti? Sì sì ma cosa fai di bello? Farà cercare Di luglio questo What the fuck Questa sera vengo a dormire In casa tua Ma è un video Sarà un video Fra ma sei vero? Fai così Che duro Mi sto pegando Quello real Io E con questo Io concludo Il video Ciao bro Oh ma non c'è ancora detto Il tuo nome Josh Josh Diglett Che durezza ragazzi Ciao bro Ciao